Tanü anogo tetsürtem anogo, tanü anogo yabo iba mapang agi matonga sübo, külemi longjemer külen tetsü nem tetushi tulu agüja amungba anogo ka sena li. Saka tanü mapang agi yang arung nungji, iba media ajanga shirnoksa mener külen iba sentep agiba nung tena lir. Nenok ajak dangi Kibuba Yisu Khrista temeim salem tulu abener. Tetsürtem ajak dangi tetsü temeim salem aser tetushi tulu Kohima Ao Baptist Arogo aser toklanga tenzüker Senior Pastor yanir külen ajaki nenok nem aküm tetushi tulu agütsür. Ni asenok den iba sentong tenzüka mapang tatsüka ni sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, iba anogo tulu nai moatsüba, na tasümadak takok ngur shia aruba anogo tulu, tetsü nem tetushi agütsüba, ne temeimsa memenepa ka, iba alima nung ne temeim tonga ano tali jangja metettsübo, tetsü temeimji anasatiba, tanü onoki iba nem tetushi tulu agüja, nai moatsü nung ne tenüngsanga iba sentep tenzükdang, Kibubai onok taküm shia moajang, aser nai lenaniang ta sarasademer, Oba teti nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngrem o dangi marudang, tetsü nem tetushi agüja sangru ka azüngtsü asoshi jala Lenlila, lai sangru ka azüngtsü la nem tang iba mapang ya agütsür. Tanü ojalatem ajak dangi Tsüngrem temeim salem tulu abener. Temeim oja, ne nung tushitsü tetemsü, kechiaser Tsüngremi na alaktsüta yanglu. Tashi tait temeim agi moshia aser tebur tajungtila. Oja, ne tatem maka temeim asoshi, ni na asanger. Ne mulungjang asen Kümtettsang Khrista temeim agi sünga lir. Oja, ni atema ne nüksü aser ne mulung raksaba asoshi pelar. Ne ajemalu tanen maka sarasadem agi asen kibong noktaka lir. Tashi aser akümket nai sobua lir. Ajak den jungteptsü nai kü dang sayu. Tia ajak nung nai kü nem anisüngzük aser tesünep agütsü. Item ajak dak alia, masadangteba Tsüngrem temeim nai kü mulung nung rüzüngtsü. Nai shisataka aser mulunglemteba o jembir. Tetsü ka ama, metemer ka ama, aser temeimba ka ama, nenok mapa tajungtem asoshi, Tsüngremi ojalatem moajangma. Anogo shia maneni tajung mesüra ka sangma. Anungji tesüiba aser tang ojalatem ajak dangi, ne temeim aser yimli bilem mapatem asoshi, tanü onoki ojalatem tushir. O temeim oja, Tsüngrem sayatenia mapatem rongnung na tebur tajungtiba, alakteta yangluba kotaker sempet. Item ajak asoshi, anogo shia ni Tsüngrem tenüng asanger. Tsüngremi ojalatem ajak moajang. Amen. Tanü asenok nem agüja aliba Tsüngrem obaji, Tsüngrem akümtsübuba tetsü, Ruth tapu 1 tukong 16 nungi 17, Abijemtsü Shin 31 tukong 10 aser 30, ta ni asenok den Tsüngrem o yamai azünger. Saka Ruthi ashi, na toktsütsü aser ne sülen manidaktsü kü dang tajungshi. Kechiyong na kongi odir ajaki ni aotsü, na kong lidir angji ni alitsü, ne nüburji kü nübur asütsü, aser ne Tsüngremji kü Tsüngrem alitsü. Na kong lidir angji ni alitsü, na kong südir angji ni asütsü, aser angji ni aremtsü. Tasüba agi piladaktsüba dak alaka, ni na nungi pilara Kibubai kü dak taliang inyakama. Ano tanabuba nung, Abijemtsü shin 31 tukong 10 aser 30 ni tukong anaji amai azünger. Tetemsütsür ka shibai ngutet, kechiyong la senti peremdang nungi sentiba. Mera aketbaji külakoktsüba, aser tebur ajungbaji amajok lir. Saka tetsür shibai Kibuba aküm tsübudir, la asangtsü tim. Ya Tsüngrem o lir. Tsüngrem o azüngba aser angashiba o tulu jagi Tsüngremi asenok tali moajang. Tanü ya tetsü nem tetushi agütsüba anogo tenzüker külen, küm 112 puba alima rangbenden külemi asenok ajaki ojala nem tetushi aser aküm agüja iba ya amunger. Meimchir ajak ya tetsü ka ajanga alimai aru. Lai anepalua yendaktsür. Lai yimya awashi ajak ya sayur. Anungji ajaki tetsü ka temeim indang jembiti süra, merataidang aser menunglangidang jembitsü akokba ojala temeim yabo tesüngmangtsü temeim ka lir. Shiruru, ozü sanglutem ajak ya reprangdangra, tetsü mepur, entsü mokur külen rezükdaktsür, aser nübo majung tashi mesüra, anepalua, aser pei sasa jajatsü, ayimtsü ajak ya tetsü sayuteter. Anungji, item ajak nung jagi asenoki tetsü lesson ji tali dang tejangjaba angateter. Science of Genetics temi ashir, tanur kaji tebu aser tetsü anaprong la nungi kasa semangyim sempetji angur. Saka tawa pangba influence yabo tetsü nungi tuluba angur. Tetsü ta asüba ojang kisüng jangsangla tesüngmangtsüka. Aser ojala yagi asenok ajak anepalua yendaktsüba, aser külen tanü asenok kechi lir aji ojala temeim ajanga asenok nem iba taoji agütsüba lir. Ken mapang ka nung, youth parnok 600 shi seminar ka nung atendang tesayur kati yamai asüngdang, nisung ajaki alima nung ojang tulutiba aser tajungtiba ta shitettsüsa kaka züludangang. Aser nisung parnok 422 jagi yamai zülua liasü ojala. Aser 178 jagi temeim. Alima otsü aser laishiba nungi reprangdangra bangla, tetsü kaji kangasa tongtibang. Alima ajaki hao ta agizüktetba tetsü aji tesüngmangtsüka lir. Saka Tsüngrem aküm metsübuba tetsü tamajung kati, chirnur koda mulungmi tashi anir alur. Aser Tsüngrem akümtsübuba tetsü tajung kati, kotaka chirnur, kotak tashi anir atur aser yangji alitsü ojalai iba taochiji agütsür. Anungji tetsü ka dak tashi tulu ana lir ta asenoki angatettsü tongtibang lir. Tanü asenok nem agüja aliba onükji tesüngmangtsü onük ka lir. Tsüngrem akümtsübuba ojala. Aser iba onük ya jangratemtsü ka, tejembinütsü ka, teshisadangnütsü ka, jangratemtsü ka lir. Tsüngrem akümtsübuba taküm kaji, temeim agi sünga aliba jenjang nung asenoki angur. Tsüngremji temeim, aser iba temeimji shilem tila ka angatettsü, metemdangdi süra, aser jembidi süra, ojala temeimji iba alima nungbo anasatiba lir ta asenoki angateter. Tetsü temeimji taküm agütsütetba temeim lir. Tsüngremi temeim agi asenok alangzüktsü taküm bendanga agütsü. Iba temeimji ojala nungi tali tejangjaba asenoki angatettsü akoker. Aser anasatiba temeimji, ojala temeimji lir ta asenok ajaki meteta lir. Tsüngrem akümtsübuba ojala temeim jagi tatem tonga meimer, anungji asadangtsü makokba temeim lir. Asen Kibuba Yisu Khrista iba alima nung alidang, pa sülen nübur jenti anidak, nüburtem aika pai taneptsü agütsü, pai kanga dang temulung lemtetba nütsüng 12 pai shimtet. Parnok dang anogoshia lai tesayuba agütsüba dang masü, saka sayadia mapa jenti sa jenti agüja Tsüngrem yimli indang parnok nem tangatetba agütsü. Saka kodang Yisu Gethsemane ta ajaba atsüki nung apu, ajak jenshi, kangki nung angelnoktsü, kangki lenmang piyong, kangki taret bener külen, temerangertemi nungpanger, lenirtemi nungpanger, sepaitemi nungpanger, nisung shinga ibaji atena itettsü makokba ibaji bendaktsür külen, pa kangki lenmang nung jajadang tekolak ta ajaba iba tenem kolak tashi kangkiji bener külen atuba mapang, Yisu tetsü Mary station pezübuba nung, temerangertemi, putiyongertemi, lenirtem ajaki noktanga kasa item ajak metsübui, nungpoka yir külen, pai Yisu ajuru. Aser pa tejak nungi asentsü, aser azü aidoktsü. Iba jagi shibai metet Yisu Khrista anisüngji koteka ngua litsü. Kangki nung angelnok, alima nung tatalokba jenti, aser temerangertemi washia azükba jenti, nütsüng ajak senshia adoker, saka Yisu tatem pangbuba tangula sashiba tashi, tetsü kangki anasa noktaka liasü. Johan tapu 19 tukong 25. Saka Yisu kangki anasa tetsü Mary, aser tetsü tenu Klopa tebutsü Mary, aser Mary Magdala noktaka liasü. Tsüngremi asenok meimbaji kecha dena atishitsü makokba temeim. Ano külen reprangdang bangla, Tsüngrem akümtsübuba ojalai meimbaji kecha dena atishitsü makokba temeim. Nisung ajaki toktsü, pai moatsür ajaki toktsü, nütsüng ajaki toktsü, pai aneptsür ajaki toktsü, pa sülen anidaker ajaki toktsü, saka tetsü tatem pangbuba tangula sashiba tashi, tetsü kangki anasa noktaker külen, shinga metsübui tetsü noktaka liasü. Iba temeimji atamata ka dangbo masü. Tsüngrem akümtsübuba tetsü ka nungi adokba temeimji taküm agütsüba, temeim nungji asadangtsü makokba tesüngmangtsü temeim ka lir. Tsüngremi temeim agi asenok alangzüktsü taküm bendanga agütsü iba temeimji ojala nungi tali tejangjaba angateter. Ojala temeim jagi taküm agütsütetba temeim, ibaji tesüngmangtsü ka lir. Tanabuba Samuel tapu 21 tukong 1 nungi 14, ni mapang aor asenok mezüngli saka yangji otsü ka zülua aliba asenoki angur. Dawid mapang Israel nung küm asem ayawara tulu liasü, anungji Dawidi Kibuba tejak bushi, aser Kibuba Tsüngremi pa Saul-i azü tokshiba ajanga, iba ayawara tulu adokba indang tuteta agütsü. Anungji ibaji bushitep aser Saul-i Gibeon nunger shirnok Israel chirtem nok memekangtsü ta parnok tsüna nung azüngashia liasü. Israel nunger alar ki nungi adokdang parnoki lenmang lapoktsü aser anisüngdaktsü aser parnok tsüngdang meraratsü iba azüngashitepba parnok rongnung liasü ta Yihosua tapu 9 nungji angur. Saka Saul-i Gibeon nunger nisung tenet tokong atang, anungji iba mechi ayawara aru. Dawidi Gibeon nunger ajak aja, aser nenok asoshi ni kechi inyaktsü ta asüngdang, nisung shirnoki onok tepset, aser onok lima nung melidaktsütsü tasa adok, parnok nungi jakzükba jabaso tenetji onok nem koa, aser onoki parnok süseta südaktsütsü. Anungji Saul nungi jakzükba jabaso tenetji agütsü aser parnoki arem nung alenseta südaktsü. Item rongnung, item tetsütem rongnung ka tenüng agi Rizpa, anem sübena aru, aser jabasotem süseta südaktsüba arem jagi asema ao. Aser külen, yangji anem sü lemer külen ita trok barley tsük aruba mapang nungi miwa tsünglu tenzükba tashi pai metoktsü mangji ayim. Item jabasotem kezü aser keshi agi akümba, kü mama agi mesütetba, ni parnok toktsüdi ma? Parnok shi, arem shiruru, ozü sangnu nem mejidaktsütsü, amang sangwa metitemi ita trokji pai anük, parnok shizüka mao tashi pai iba arem nungji ali. Anungji, ita trok lir külen chubai kodang iba osang angashi, parnok teretji bendentsü ozüng agütsü aser chuba ayuba leper nung ayu. Tetsü temeimji atamata ka dang masü. Tsüngrem akümtsübuba tetsü ka dak nungi adokba temeimji tesüng mangtsüka lir. Tanabuba alima rara otsü kaket, ni azüngba mapang nung ni otsü ka yamai angu. Aser iba jagi kü mulung kanga dang iba jagi raksa. Solomon Rosenberg aser kinungtsü Esther Rosenberg, par jabaso ana Joshua aser David, World War tanabuba mapang nung ya, Yihuda nunger million aika tepseta indok. Iba mapang Nazi concentration camp nung par kibong ya ayu. Nazi concentration camp nung ayubaji tetsübutsü ka liasü. Kechiba, chiyongtsü junga maketsür, saka mapa inyakdaktsütsü. Yamaji mapa inyakteta ali tashi taküm lidaktsütsü. Saka kodang tashi meti mapa inyaktsü mokok lir, kasta indoktsü. Aonung shia, nisung züngdang, aser parnok ajak lir. Parnoki Tsüngrem tenüng asang, ano, anogo kabo külemi alitsü. Iba amaji asem aonung tashi parnoki züngdanga parnok külemi aliba jangratema liasü. Saka pezü nübuba nung, jabaso tanubusang David, chiyongtsü tajung machir, mapa tali aser tashi lanu, anungji meranga inyaktsü mokoki aküm. Nazi nunger sepai telok kati, jabaso tanubusangji ajeba aru, pua bener külen Davidji tepsettsü asoshi anir aoba mapang. Kodang pa tepsettsü ao iba mapang nungji, pa kanga dang tsübu, anungji pai tashi agi ola adoka ajeb, saka shingaia mekümzüktet. Tebua lir, tetia lir, meima reprangba dak alaka shingaia kümzüktsü makokba tia aser jenjang. Saka iba tesüng mangtsü jenjang nungji tetsü nokdak. Aser oa agi pai David dak azit, aser külen ashi, kecha tetsübu. Ojala na koleni odir ajaki arutsü. Anungji tanurji anisüngzük aser tetsü sepai dang ashi, tanur kena külemi dang tepsetdang, yamaji tena külemi tepset. Yamaji tanur jagi metsübui dang tetsü den külemi tepsetdaktsü. Anungji Tsüngrem akümtsübuba tetsü temeim ka jagi, tasü tonga tasütsü tashi luakia, tasütsü tonga luaki liakasa, tetsü temeim agi akümbangbaji tesüng mangtsüka lir. Tsüngrem akümtsübuba tetsü dak samaba tanela asoshi tarongba nüksü jentisa jenti aliba asenoki angur. 4th century AD, tetsü tesüng mangtsükati alima arogo melenshidaktsüba aser alima arogo yanglutetba kaket ka nung ni yamai azüng. Monica, Algeria, 331 AD, North Africa nung kanga takar kibong ka nung aso. La Buddhist yimsü amanger ka liasü, saka la anepaluba tetsür janu kaji Christian tajung ka liasü. Anungji la ajanga Monica Christian tamang nung kanga tashi ita aser Khrista akümtsübutsü pa dang tesayuba agütsü. Saka tebui la ya Khristan masüba asangur tenüng agi Patroclus den kibong akümtsü, kümdaktsü tesüngmangtsüka iba asangur yagi, mesüra iba kinungpo yagi la arishi kangshi. I jemer arutsü, kidang kangshitsü, azüktsü, aser machitsü o ashitsü, tesüngmangtsü mezüngmeshi. Saka lai kinungpo asoshi kanga dang nüksa-yim, kanga dang sarasadem, aser mapang tatsüka lir külen kinungpo ya sadok. Tena nem jabaso ka agütsü aser parnoki pa tenüng Augustine tetsü küm 10 la tenük nungi nüktsü kodanga mokongi iba jabaso Buddhism sünungi Khristan akümtsü asoshi sarasadem. Aji sür külen iba jabaso temulung meyip, tetsü kidang Tsüngrem o sayuba ajanga Tsüngrem o nung kanga dang mongyin aküm. Aser iba mongyin akümba jagi tetsü ano temulung malet nungji tali tajungba kümdaktsütsü asoshi Africa lima nungi Italy ao aser Milan nung ali. Iba mapang nung Augustine ya Church Father tulutiba rongnung ka aküm aser pa dang Saint Augustine ta aja. 4th century nungi tanü tashi nung arogo yanglur putir pa ama shinga mali ta alimai züngshir. Iba ya tanga kecha agi masü. Saka Tsüngrem akümtsübuba tetsü ka nüktsü agi yangluba nisung ka liasü. Tetsü ya 387 AD küm 56 asüdang asü. Church Father alima nung tulutiba tetsü funeral-i aru aser ashi, pai jembiba oji, temeim koba nungi adokba kümsa küm ayimtenba nüktsü koba agi ni tenük lapoktsü, ni Khrista ajuru. Ni taküm Tsüngrem dangi anioktsü, iba temeim senti nüktsü kü dak nungi pilago. Kü dak nungi tesangwa ka pilago. Pai ajak, aser külen tetsü nem aküm tetushi tulu agütsü. Spanish nunger shinu ka nung yamai ashir, alima nung tanur ka Tsüngrem dangi anir arutsü asoshi, putirtemi o jembiba, oji bendener külen o dang nung tozük ton ka dang nungi Tsüngrem akümtsüba tetsü jembiba o tozük pua kaji kangaki tashi taitba aser kangaki tuluba lir. Tsüngrem akümtsüba tetsü dak marakzüba tamang agi mapa inyaker. Mati tapu 15 tukong 28 nung, Kanantsür tetsür kati Yisu dak tamang agi koda yimla yangi asenoki angur. Lar jalaka kanga dang temeneni kangshia aliba, ibaji aneptsü asoshi lai Yisu dangi aru. Yisui Yisu dang ashi, aser la indang taneptsü asoshi tetsü Yisu dang kanga mepishi. Yisui la dang o kata melangzü. Nütsüngtem ya joko la ya watokdakjang ta Yisu dang ashi. Yisui langzü, Israeltem adokba santem atema ni yok. Lai tanaben külema ashi kü dang aochiang. Yisui ashi tanur chiyongba azü madang indoktsü tim masü. Lai langzü hao Kibuba, azü temia kibur langpang nungi tsükba tanük taribo achir. Yisui ashi, O tetsür, ne tamang tulu, na ya kinüba amaji inyakang. Idangjisa lar jala anepadok aser Tsüngrem tenüng asang. Tanü alima nung temeneni kangshiba chirnur jentisa lir. Mangdang makai kümdaktsüba temenen mapa jenti lir. Alima jabu jariaoki tenük pokdaktsüba mapa jenti lir. Tsüngrem akümtsüba tetsü shiba Khrista tamang agi aser iba tamang nung azüter, alima asoshi teimla tulutibaji tetsütem ne dak dang lir. Khrista dak azüitba, Tsüngrem akümtsüba tetsü ne dak dang lir. Aser alimai na dang nüngdaker. Tsüngrem akümtsüba tetsü shia dak Khrista tangari angur. Tanü azüngba lai nungji reprangdangra bala, Naomi Bethlehem nungi Moab limai aya wara nung kümzüktsü asoshi ao. Yangji kinungpo asü, Aser lar jabaso ana, kinungtsütem toktsür külen tenaprong asü. Iba tia nung jagi lai Tsüngrem nungi kodanga mepila aser Tsüngremji ano tali akümtsübu. Lai Tsüngrem akümtsübuba takümji la daughter-in-law jagi Moabtsür Ruthi angu. Naomi Ruth dang ashi, ni toktsür joko oa tokang, kechiyong nenok ano ayir lir. Nenok asoshi ano asangur tajung angutsü tenüngdaktsü, anungji ni toktsür oa tokang. Saka Ruthi kechi ashi, na toktsür aser ne sülen manidaktsü kü dang tajungshi. Na kongi odir, ajaki ni aotsü. Na kong lidir angji ni alitsü. Ne nüburji kü nübur asütsü. Ne Tsüngremji kü Tsüngrem asütsü. Ne Tsüngremji kü Tsüngrem asütsü. Iba Tsüngrem, paji Moabtsür Ruthi Naomi dak angu. Na kong südir yangji ni asütsü, aser yangji ni aremtsü. Tasüba agi piladaktsüba dak alaka, ni na nungi pilara Kibubai kü dak tali inyakama. Bendangtsür Ruth, Naomi dak Tsüngrem akümtsüba takümji angu, aser iba dak azit. Anungji Ruth bendangtsür nungi Obed jakzük. Obed nungi David, David nungi Jesse, Jesse nungi Yosep, Yosep nungi Kibuba Yisu Khrista jakzükba otsü asenoki Laishiba nungji angur. Tetsütem, ne dak tangari Tsüngrem akümtsübuba takümji angur asü mangur? Ne dak tangari Khrista tebur ajungji angur asü mangur? Tanü ama anogo nung, alima ajaki na tushidang, alima ajaki nenem akümtsübu agütsüdang, tetsütem, ne dak tangari Tsüngrem akümtsübuba takümji angur asü mangur? Ken aroka yagi bilemdangtsü tenüngdaktsü lir. Solomoni ashir, tetemsütsür ka shibai ngutet kechiyong, la senti peremdang nungi sentiba. Mera aketbaji, külakoktsüba aser tebur ajungbaji amajok lir. Saka tetsür shibai Kibuba akümtsübudir la asangtsü tim. Tsüngrem o jagi asenok tesenteper ajak ano tali moajang. Iba sentep ya tema Associate Pastor Music Amongbi anir külen asenok telok ajaki ken züngdangba 347 ya atentsü. Ojalatem tamang taküm, kinewa sarasadem den, meyimani mesütetba, temeim ken mopung nung lir, ojala tamang taküm nung, masü tashi ochi lidi. Ojalatem meim tamang, lanua tamang poktetdak, nai bendanga agütsüba, onok tati shitsü kümjang, ojala meim tamang nung, masü tashi ochi lidi. Iba sentong tatem küma, asenok den ni sarasademdi. Kibuba kodaker Tsüngrem, tanü alima nung tetsü koi naka ajanga tashi temeteter tulurtem aser Tsüngrem akümtsüburtem aniteter, ojalatem moajangma. Ojala taküm na tali anasa aruagi, ne temeim dangi tali anasa aruagi, ano iba temeim jagi na meimtsü, Tsüngrem nai parnok ajungmesüang. Tanü koi naka nai arishi anogo moaja lir. Taruba küma iba ama anogo tulu nung parnok taküm denji külemi onoki ne tenüngsanga parnok nem tetushi agüja anogo tuluji mungtettsü Tsüngrem nai parnok taküm shia moajang. Kibuba Yisu Khrista kübok nung nelari bendanga yuja sarasademer, Oba teti nai mulungba madang sang. Amen.